Yesu ashimwe cyane. Hari umuntu usanga ubuzima bwe buboshe, reka ndakwinginga uyu munsi dusenga Imana itubohora. Umaze igihe kinini usenga, umva ingene Bibiliya ivuga, nzobagira imitwe sinzobagira imirizo. Abantu basenga nibo usanga ari imirizo, nibo ba mbere birukana mu nzu. Yesu ashimwe cyane. Umviriza ingorane dufise abantu basenga bese birirwa mu byumba by'amasengesho, Imana izobatabara. Imana ihezagira ibikorwa by'umuntu yakoze. Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Aya mabohero tuyasohoke tugende dukore. Imana ihezagira ibikorwa by'umuntu yakoze. Nta munebwe Imana ihezagira, ihezagira umuntu yakoze. Haleluya! Kera nanje nivyo narize, nahora nsenga cyane nkiyugana n'agasenga, nkabazi ko nza kuva mu masengesho mpura n'umuntu yateye amafaranga yatora. Mwebwe arabonye umuntu ateye amafaranga, nkarindira ko bayatanga ngura kweli. Yo nyamba mwahumbiwe n'ivyahere, bandi birirwa ku misozi ngo basenga ngo Imana ibahama. Mu misozi nta mafaranga ari, amafaranga ariyo, nta mafaranga ariyo n'ukuri kw'Imana. Amafaranga Imana ihezagira umuntu yakoze. Haleluya! Genda kuri parete y'amagutembereza wige baguhe umuntu ucyuga nguruma ngo je ngo narize ngo diplome yanje ngo niyo fata amagisa, ntaho docu umwesiko wiba bagufata. Amen. Haleluya! Haleluya! Hari abantu tutemeranije nabo, ukabona umuntu akora akazi ko mu nzu akorera 60, ukabona afise taji y'amajana 5. Abo bantu iyo myuka tuyirukana. Kubohoka ubwa mbere ni mu bwonko, ubwonko bubanze bubohoke. Yesu ashimwe cyane. Ko Yesu nemeranya n'umuntu akora akazi ko mu nzu imyaka 3, imyaka 5, utaragura n'inkoko, utaragura n'impene, nta mujya kugura taji. Nta n'abantu afise yandika ni TikTok ni YouTube, ni TikTok agera kumagira nkuko gusa mu gatondo ku mugoroba. Uguze impene ukaguramo n'inkoko ntivyovamo hama ugategura kuva mwako kazi. Abandi bakayiborherega ntirihera, nta gihe na kimwe prison centrale zoburamwe abantu, hazoguma harimo imbohe. Imana ishimwe. Ndasenga Imana itubohore mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana ishimwe. Kubohoka birasaba n'ubwonko bwawe ko bubohoka. Imana itugirire neza, birasaba n'umutwe wawe kubohoka. Niwe kugomba kwambara igitenge nk'icy'abandi kandi utarakigira, niwe uramba ukonye ugeze Imana igutabaye nawe. Imana ishimwe cyane. Hari umupasiteri umwe kuva ku wa mbere kugera ku wa Mungu yambaye ikositimu n'ikirato cyiza cy'amajana. Mugabo ibyo yambara byose nibyo akopesha. Ukambara ibyo ukopesheje ku rugero utibarabara ugenda ngo wambare neza kandi ku by'amadeni y'abantu. Igingyo necyo nibohe kandi umubaje avuga Yesu. Yesu ashimwe cyane. Niwo ukora ibyo ugezeho ukareka kwirirwa wishira mu mabohero. Imana itugirire neza. Muranyumva cyane ntabwo munyumva. Tubohoke, tubohoke. Haleluya! Imana ibohora abantu, ubwonko bwacu bubohoke mu izina rya Yesu. Narababwiye abakobwa arose 100 ngo niwe agiye gushyiramo imishatsi, kandi niwe ufise yonyene imishatsi. Ndenyine barayikoso mega n'intuze irakoso burindwi bashyiramo amafaranga. Urababaza abamama bashyiramo amafaranga, ko gatandatu n'amafaranga, kwa mbere n'amafaranga. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya.
kandi si bibi Imana yaguhezaje kuyashiramo si bibi ariko wewe none harangira kuyashira kare warurose yonyene Yesu ashimwe cyane kare warurose wiyonyene haleluya kare warurose we ni wogenda ukarangura amavoga agera ugatereka we none ujya gucumita mwizara kandi ega n'inzara nawe nzizindi nazo nyene nasanga ni yarose yonyene aho kujya kurangura amavuka ngo yunguke akora ibyunguka gasanga agiye kuyacumita mwizara hari ibintu utaragera kugeraho urindira igihe cy'Imana ngizo bikugezeho Yesu ashimwe cyane haleluya Mana ishimwe haleluya haleluya gasanga umuntu akora ibihumbi ijana cyangwa 50 60 ugacashiramo imishatsi 200 ega bijya bintu byo birazimbye urabaza wumve birazimbye Yesu ashimwe cyane haleluya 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 kwigira neza warose icyo bigirisha neza ntabwo ari bibi Yesu ashimwe cyane